Pálmi, þessi sigur, hann var eiginlega aldrei í hættu. Nei, það var smá stressi byrja. Hvernig hérna lögðu leikin upp svona þegar þú voru að byrja? Bara eins og vanlega, bara byrja rólega og sjá hvernig andstakurinn er og svo keyrðu bara á það. Góðar æfingar að skila sér? Ja, við æfum nú ekki hérna. Ekkert svona reglubundið neitt? Ekki neitt. En hérna, þessi sigur, hann hefði átt að vera bara miklu stærri eða eitthvað? 10-1. Svona, markvörðurinn svona sem var að halda þeim inn í leiknum? Já, fekk hann hans oft í sig. En hérna, þetta var þetta stefnan eftir þriðdeildina að ná þessum áfanga? Já, við ætlum bara að vinna þessa sumardeild. Við búin að spila henni núna 5 tímabil og aldrei má vinna hana. Loksum svona þeim. Og hérna, halda hópnum saman áfram og æfa áfram saman eða? Já, planið. Takk.